Yana ngay-an, guys, nag-vlog kami, bisan gab-i na. Tikadi na ngay-an kami, guys, kay malibot kami iton plaza. Tara, guys, kita kamo kay masirom na ngani, nag-vlog-vlog pa. Kawaray gana. Libot kita ta plaza nga masirom-sirom. Kitaa niyo, masirom-sirom tan plaza. Pakadi kamo kon naayon kamo it masirom, kay ibibirahon ko kamo. Wah! Wah! Kadi guys, kay nangwa kami bukad para iyo pag-follow la kamo. Tas pag-share, comment, and pag-like. It naayon it bukad. Ano ini nga ngaran nga bukad? Kay di kami maaram kon ano it ngaran. Comment la. Comment. Kay kon maaram kamo ini, tatagan nam kamo. Guys. Tara guys, libot na kita kay gab-i na, mapiro-piro naman ini. Nagpawara gud mga salak mga tawo. Hut mga siot, di maaram maglimpyo it mga paraglimpyo. Susuhulan, di maaram maglimpyo. Amo. Madaw utod. Tanom. Tara, malibot otro kita. Malibot kita kay wara pa kita makakalibot. Ngay-an, makita ngay-an kita sampaguita. Mahamot-hamot iton kon nakasabot la kamo. Pakadi kamo kay pakabuhi, char. Char, mga eme. Kamami. Eme. Napalit kamo tulo diyes la. Kadi la kamo ha Barangay Patong, Burauen. Adi ngay-an nagbinata-bata ngay-an ha Asia. Kuan na niya, bata pa hiya, daraga na ngay-an hiya. Adi na ngay-an, guys, kay ginpipiniro na kami, mauli na kami. Babay na ton dida, guys. Buwas liwat. Bye-bye. Buwas kay para maaga. Thank you for watching me. Wow. Bye-bye.